Parlamentu Nasionál husu ba traballadór kompañia Perissus atu halo keixa bainhira kompañia ameasa hapara sira. Deputada Maria Angelina Sarmento hato'o asuntu ne'e liga ho deklarasaun Diretór Ezekutivu kompañia Perissus, James John Fu Kong, ne'ebé dehan sei hapara traballadór hamutuk 500 resin, kompostu husi permanente na'in 200 resin no kontratadu hamutuk 300. Deputada husi bankada PLP ne'e husu ba kompañia labele hapara traballadór hotu, maibé presiza fó sansaun ka hapara kontratu de'it ba traballadór ne'ebé hala'o servisu ladún di'ak, liuliu ida ne'ebé responsavel ba quality control. Aleinde ne'e, nia mós enkoraja traballadór sira atu hato'o keixa bainhira kompañia deside hapara sira. Se kuandu nia la kumpre regras Estadu nian kona-ba fa'an sasán fora de prazu, nia tenke asume duni responsabilidade hodi hetan sansaun ka hetan multa husi AIFAESA. Mas ida-ne'e não tem a ver com funsionáriu ou empregadu sira ne'ebé nia emprega iha ninia kompañia. Tanba empregadu sira la iha sala ligadu ho sasán sira ne'ebé mak fa'an liu prazu. Agora, kompañia ne'e mak tenke hatene, ema ida ne'ebé halo quality check ne'e, nia tenke hatene katak kuandu sasán sira ne'ebé mak liu prazu, nia tenke informa ba nia manager ka nia diretór, para sira bele halo atuasaun ruma hodi sasán ne'ebé expire ona tau sees tiha, labele fa'an. I se karik irregularidade ida-ne'e mai husi pesoál ida ne'ebé la halo quality control ba produtu, ezonera ka ou hapara kontratu ba ema ne'e, labele fali ba funsionáriu hotu-hotu. Tanba funsionáriu sira la'ós ida-idak ho nia deskrisaun servisu, la'ós hotu-hotu haree kona-ba sasán ne'e be prazu atu espira ka lae. Ne'ebé se fó sansaun kan sasán ba pesoál ne'ebé mak halo knaar ida kona-ba quality control nian. Ba ha'u ne'e, governu tenke halo intervensaun ba ida-ne'e tanba sira labele uza fali razaun ida dehan governu fó ona sansaun ba sira, sira ameasa fali saida, hapara traballadór sira-nia kontratu servisu. Ne'e la justu. I kuandu akontese ida-ne'e, ha'u hakarak enkoraja ba traballadór sira atu hato'o keixa. Tanba ne'e la'ós sira-nia kulpa i lei ita-nia Estadu ida-ne'e la'o iha Estadu Direitu Demokrátiku, sira iha direitu tomak atu hato'o keixa ba atuasaun sira ne'ebé la loos kontra sira-nia direitu. Enkuantu deputadu bankada Fretilin Antonino do Telo Sarmento husu kompañia tenke iha responsabilidade ba mal negósiu ne'ebé komete tuir lei haruka, katak tenke selu koima ba Estadu. Ne'e rasik ho ninia traballadór sira ne'ebé fa'an sasán ne'e tenke halo kontrolu ne'ebé di'ak ba sasán sira ne'ebé maka fa'an iha lojas laran. Bainhira kuandu halo sasán sira hotu ultrapasa ninia katak overdosis, ninia tempu liu ona, ne'e empreza tenke hasai. Kuandu la hasai, AIFAESA iha kompeténsia ba asuntu ida-ne'e. Para atu halo kontrolu ho másimu ba ita-nia empreza sira ne'ebé maka fa'an sasán sira iha merkadu, loja sira. Kuandu deskobre ona katak sira iha mau negósiu sira hanesan ne'e, ne'e sira tenke lori ba lei ne'ebé hakerek ona katak sala ne'e tenke selu koima ba Estadu. Maibé kuandu selu ona koima ba Estadu, la'ós razaun para tenke hasai traballadór sira. Sala ne'ebé mak iha, hatán, no kontinua fó espasu para oinsá maka ita-nia traballadór sira kontinua servisu iha laran. Ida-ne'e maka saida, empreza Perissus tenke haree didi'ak asuntu sira-ne'e. Para tenke hato'o keixa, ne'e? Labele halimar ho sasán sira. Tanba iha lei mak regula atividade hotu-hotu. Regula traballadór sira, regula ema sira ne'ebé maka halo investimentu ba negósiu sira, lei. Maibé se kontinua ulun to'os hasai, traballadór sira tenke lori nia ba lei para atu tesi iha tribunál para deside katak se hasai tebes tenke oinsá maka fó atensaun ba traballadór sira. Nune'e mós Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, liuhusi Prezidente Komisaun, Deputadu Ricardo Batista sujere atu buka dalan hodi rezolve no kumpre lei ne'ebé vigór, maibé labele ameasa fali atu hapara traballadór. Empreza ne'e rasik fó ameasa tamba fali. Se nia fó ameasa ba traballadór sira hodi tamba fali erru ne'ebé mak nia halo, ha'u hanoin ida-ne'e ita bele la, hanoin ita labele tolera ho ida-ne'e. Emprezáriu, ou empreza Perissos, empreza boot ida ne'ebé mak hetan importer boot ida iha Timor. Ha'u hanoin ladún di'ak karik atu hasai statement sira hanesan ne'e. Husu ba na'in ba empreza atu buka dalan, atu kumpre orden ne'ebé maka lei ne'ebé maka vigora iha ita-nia rain, karik iha problema ruma, kumpre. Iha karik iha lakunas ruma ne'ebé maka halo, kumpre ida-ne'e. I labele lori fali ameasas ba fali traballadór sira. Tanba empreza ne'e mós moris tanba traballadór sira, i traballadór sira mós moris tanba empreza ne'e. Entretantu, fulan ne'e kompañia sei selu vensimentu ba traballadór sira, maibé fulan oin mai kompañia sei foti desizaun hodi hapara traballadór kontratadu sira, enkuantu sira ne'ebé permanente sei kontinua simu saláriu hanesan baibain. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.